Fakta unik, burung hantu bisa memutar kepalanya sampai 270 derajat tanpa memutus pembuluh darah atau saraf penting. Mekanismenya ada, karena mereka punya struktur tulang leher yang super fleksibel dan kantong udara khusus untuk aliran darah. Jadi kalau manusia bisa kayak gitu, setiap kali dipanggil dari belakang, kita nggak perlu nengok badan. Cukup bikin orang lain ngeri kayak karakter horor.